Chicos, estamos en un nuevo video. Vamos a jugar a 99 noches en el bosque. Vamos a jugar con este tío. Hostia. Yo no soy de España, pero ya no importa. Yo no soy de España, pero yo le digo así. Porque me gusta hablar así, pero yo soy venezolano. O sea, me gusta mucho. Ya. Y saludando a mis suscriptores, Lucas, Mr. Tribal, Venezuela y otros más que los voy a saludar en otros videos. Otros suscriptores como chicos, espérenme un momento. Ahora sí ya, chicos, ya. Vamos a seguir con el video. Muévete más. Chicos. Ahí el combate. Esto es a la broma. ¿Ven cómo salió volando? Es que tengo que darle a tienda. Acá está. Tienda. Y tú te verás conmigo. Yo quiero plantar esto. Planta. Coger. ¿Para qué? ¿Qué es esto? Descubrir. Ahora. My God. Tesoro por allá. Yo ya sé que hay un tesoro por allá. ¡Ha muerto! Apenas hemos empezado. ¿Y quién lo mató? Un lobo, apuesto. Apuesto que es un lobo. Corre, pero corre. Oh no. Yo me lo llevo y me saco. Me llevé su cuerpo. Lo voy a dejar acá. Tucu, tácata. Está en una posición muy rara. Ya, entonces vamos a seguir. La noche se acerca. Voy a caminar ahora. Está en una mala posición. Eso es que. No me digas que. Oh my God. Ay, desapareció, se salió del juego, ¿no? Dejaron esto acá. Ya dale. Vamos a mejorar. ¡No! No está el ciervo. Ahí está. Hola, chicos. ¿Cómo está? Salió corriendo. Salió corriendo. Estamos ahora asustando a él. Él ya no nos asusta a nosotros. Y ahora nosotros lo asustamos a él. Entonces, nivel 3. ¿Cuándo? No me di cuenta. La verdad, no me di cuenta. Y solo está intentando encajar. No sé bien en dónde encajar. Dice por acá. Ya no sé por qué me parece cantar esta canción. Ya. Ahí. A ver. ¿Y ese mapa dónde lo sacó?
Bueno, esa cosa que no sé qué. Ah, un mapa. Sí, nos sirve. ¿Qué soy? Ya donde decía que allá, ya. Tucu, yo voy a ir allá. Acá no da mucha pinta. Información. No me importa. Yo voy a correr. Voy corriendo de esta casa. Ya me corre poco yo. ¿Dónde te lo pongo? Corre poco. Ya me dio miedo. Me dio miedo. Corre poco yo. ¿Qué tengo? Acá. Se llama madera. Gastamos todo esto para nada. Uy, pollito. Oh, tienen demasiada carne. Pero yo no voy a gastar todo. Hola, conejito. Toma. Dame pie de conejo. Dame pie de conejo. La carne. Oh, ahí está. Pie de conejo. Obviamente que la hacha, buena hacha. A ver. Vamos. Ahora se puedo picar puedo picar este árbol. No, tengo que tener la tercera. El de lobo. Mi peor enemigo. Mi peor enemigo es el ciervo. Pero mira lo que me encontré por aquí. Hola, chiquito. Qué fácil. A la broma lo que traía adentro de él. ¿Qué es esto? Zanahoria. Me lo voy a comer. Ok, aquí. Los mechas se acercan. No me importa. ¿Dónde? No entiendo lo que trata de hacer. Oigan, chicos. Acá no había uno muerto. Estamos todos. No éramos 5, ¿verdad? Yo me quedo acá. Yo no tengo hambre, tengo ansiedad. A ver. Ni vi nada, la verdad. El ciervo no está acá. Mis celos, Nadie se preocupa de esto. Bueno, sí se preocupa. Después voy a sacarlo. No, el comerciante se fue. A ver qué dice. Encuentra artículos mejores en cofres. Usa el mapa para encontrarlos. Ahí está el norte. El este. Norte, sur, este, oeste. Pero no sé por qué hay una W. Tiene que haber una O de oeste. Norte, sur, este, oeste. ¡Ay, al fin!
Por si no saben, yo estaba hablando sobre la brújula. Está abajo del mapa. Por si no sabían de lo que estaba hablando. No, multiplicador. ¡Hola! No me dio casi nada. Lo corta más rápido, ¿eh? No, ¿de qué tengo lleno esto? Ah, ya. Ya pensé de que tengo lleno esto. Y no voy a dejar. Y ya había dejado eso ahí. No sé comerme comida. Ya es que tengo hambre. Tengo hambre. Oh, no. No se lo vayan a comer. Come. Chamoy. No, se comieron todo. Todo lo que traje. Con razón tengo brújula. Porque pusieron esto. Vamos para el este. Que estoy confiado. ¡Hala! ¿Dónde está? ¿Dónde está? Uy, la viuda. ¿Tiene cosas? Oh, sí. Guaca, guaca, tuca, tuca, tuca. Una buena, pero si ya tengo una. ¿Qué es esto? Radio vieja y yo pa' aquí. Monedas, monedas. Eso sí me importa. Acá. No puedo. ¿Qué pasa? De agarrar este. Monedas, ¿de dónde están mis monedas? Una radio vieja. Hay que destruirla. Porque ¿quién quiere una radio vieja? Parcela de granja, ¿qué es eso? Ah, ya. Y ya se puede. Que se compró me solo era esferas de sol. Congelador. No, yo lo que quiero es una estantería. No. Trampas de oso para el ciervo. Se puede usar 8. Ya, pero no sé. No me confío mucho. A ver, esto que trae. Los primeros 3 cosas mejorantes. Uy, la trampa para... No me sirve tanto. Bueno, ya. Ah, en algún lugar en lo profundo. Ah, tengo hambre. Es de noche. Me puedo comer de noche. A mí no me dejan. ¿Qué hay por allá? ¿Qué hay por el este? No sé qué es. Así. Voy a investigar después. Tengo una linterna. No. ¿Cómo voy a conseguir una? Y no comparte. Poner trampa. Ah, se puede usar muchas veces. Tú, entra, tácata, atrapado. Poner trampa. Tengo hambre. El ciervo. Tienes hambre, ya sé. No puedo correr. Deja correr. ¿Qué me importa? Vamos de día. Ya tengo hambre. Yo hago esto. Ya, vamos. Ya te saco algo. No corre poco yo. Es una carrera. No tengo que correr. Y yo no. Ya, al menos recuperé algo.
Algo malvado se está acercando. Ya me acerco de la fogata entonces. Así de sencillo. Corre poco y yo acá tengo que gastar un poquito de energía para comer, que tengo una hambre inmensa. Salió volando, ahí está el avión. Cerca de nuestra fogata. Sospechoso. Este es muy sospechoso. Este es para comer, este es mío. Esta es mi comida. Que yo tengo hambre. Desde ayer tenía hambre. ¿Cómo fue en la mañana? A ver, es que el niño desapareció. Está allá. Allá. ¿Quién es? ¿Quién es el que viene por ahí? Chupachucho. ¿Qué? ¿A qué viene usted? Ya tengo 5 monedas. Se la voy a comer. Justo curvado, ya. Gracias. Se lo compré. Literal se lo compré. Un árbol curvado. Así gana el Madrid. Que ponerlo. Agárralo. Tomar. Ah, ya, es un arbusto. No está mal, no está mal. No tiene otro, señor. Se fue. ¿Qué hace ahí? ¿Qué hace? ¿Cómo no puede caminar? Este cae. No mira bien. Le falta... ¿Qué le pasó a los ojos? ¿Por qué no camina? Vamos a matarlo. Oh, este. No, pero el caballo. No. Bueno, me pregunta. Permiso, que no te quiero comprar nada. Yo no tengo nada. ¿Cómo puedo dejar de comprar? Yo soy campeón. ¿Cómo antes le quité vida? Es en la cabeza. No cuenta. No le hace nada. Ahí está. Tiene la posición perfecta. ¡No! Desapareció. Nah, imagínate si lo mato. Oh. Tengo hambre. Bueno, si muero, me voy. Chico, desapareció. Desapareció. Vale. Cagué. Solo van a elegir a uno. Y ese soy yo. Porque yo tengo el arma más fuerte de todo. Corre. Yo sé que tengo hambre. Corre. Tomen. Oh, lo matamos, ¿verdad? A todos. Echen los cuerpos. ¿Qué hora es? Son las... Falta poco para que se termine la noche. Comidita. No, me la robó. Pie conejo. ¿Cómo se...? Oiga, come. Se puede comer raro. Pensé que se puede comer el pie de conejo. Tengo hambre. Si me muero, no sé. Uy, money. Acá hay money. Dejaron mucho money. ¿Qué es esto? Yo necesito zanahoria. Yo sé que tengo hambre. No, me está agarrando todo.
Tengo hambre. Salgo tarde, bien cansado. Pasé a ir a trabajar. Tengo ganas de acostarme. Corra poco ya. Ya, no sé. Se está apagando la fogata. Ahí está. No me importa que se apague la fogata. Vino el vendedor. ¿Otra vez? ¿Cómo camino? ¿Nos dimos cuenta que se movía? Ay, no me acuerdo. Tucu. Ay, pero para qué. Acá yo vi un video de que el ciervo se subió oh, bueno, sí se pueden subir. Es por acá. Aquí no era un video, era un vivo, pues. Acá tienes que agarrar impulso, ahí, taca. Y él no podía porque lo hacía acá. Tucu. Y ahí no te va a dar impulso. El impulso se tiene que dar más arriba, pues. Como por acá se debe dar. Yo sé que tengo hambre. Haya muerto mucho. Solo quedamos él y yo. Tengo... Es un Pepe. Y este cuerpo. A quemarlo. Vamos a dejarlo en el agua. Vamos a dejarlo en el agua. A ver, chicos. Lo dejamos acá. Ahí está. Acá no hay... Este es... No, déjala ahí. Si muero de hambre, no sé. Me muero de hambre. Pepe. La noche se acerca, a ver. Sí, es verdad. ¡Ah! Cuando empezó la noche, me di cuenta que empezó tan... El tiempo está loco ahí. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. ¡No! Oh, ¿es una cama o qué? ¿Qué es esto? Yo no entendí qué construyó. Un congelador ya. Yo no sabía qué era eso. Yo no sabía. Literal, ¿qué es? ¿Cama regular? Voy a hacer 19. Wow. Uy. Es que yo pensé que ya tenía la 3. No. Pensé que tenía la 3. No tengo que poner la trampa aquí. No tenemos zanahoria porque no hay semillas. Ya no me voy a morir de hambre. A ver, el cuerpo sigue ahí. Imagínate si sí. También. Acá no está el ciervo mirando. Imagínate si no están mirando. Sí. Hay pibes. Ya no aparece. A ver, el cuerpo desapareció. Y no hemos encontrado ni un solo niño. Que él vaya. Yo sé que tengo hambre. No hay nada. Entonces me puedo quedar ahí para siempre. Y el ciervo nunca me atrapa. Tucu, guaca. Muy fácil. ¿Qué lo haya? Yo nunca supe lo que era eso.
Hay que ver. Un cofre. Ay. Bueno, al menos lo disfruto. No, no. No, no vayas a echar aún. No vayas a echar aún, te dije. Y hecho. Ya sé que tengo hambre. ¿Dónde están las flores? No, ¿dónde están las flores? ¿Dónde están las flores? Me estafaron. A ver. No, no. Ahí había madera y me dejaron. No, estoy solo. Acá no voy a sobrevivir nunca. Me dejaron solo, pe. Hay que buscar materiales. No puedo correr porque si no se me agata. Yo voy a correr. Toma. Este me está regateando. Ahora toma. Se me iba a comer. Había otro, ¿verdad? Toma. Sí, ya voy a comer. Ya traigo. Corre. No. No. Bueno, ya chicos, dejamos el video hasta acá. Morimos y ya. Suscríbanse para que haga otro video. No, chao.